My people, my people, make person tell us say this matter so no be true. Or make person tell us say this matter so na Yul Edochie clear eyes e wan use take do am, or na im clear eyes e take dey do am. Because the way me dey look the matter, I keep saying this. I no sure say this matter so na ordinary. I just feel say there are more to this. Like, guys, I'm telling you, I feel there are more to all these old things. Anyway, guys, you're welcome back to our channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and locations. Thank you so much for tuning in. So my people, I don come again with this latest. Hey, my country people, no be small matter. We just thank God of the God of Queen May. See, when God dey help you handle your battle, eh, you yourself, you go sit down, dey ask yourself, say, na you be this? Na that question so you go dey ask yourself. Because, guys, right now so, they let us know say May Edochie so, she just dey give testimony. When I mean she dey give testimony, she just dey thank her God. She's like, "Oh my God, is it that this person wey she dey follow dey stay for the past many years, past 17 years so, na her enemy she dey follow dey stay?" Because the kind step wey Yul Edochie dey take or dey take or wan take so, e dey very sure say na the step of enemy, na so I go take call am. If na im clear eyes, unless no be im clear eyes. Like God, like, guys, make una help us thank God for the God of Queen May, because right now the lawyer talk am say, hey, they say Yul Edochie don dey find underground buyer. And I know say when this news of this mansion pop in the internet, I think it was the first week of this month. So now we hear the matter say they want, you know, say the mansion so they want pursue Yul Edochie and all that. Some people dey talk am say May lawyer right now, they come find out say the papers of the mansion so, they say the paper so is missing. If una dey follow this gist, una know where I dey come from. I no make the video, but the whole thing, e go rampant well well. Like, guys, they let us know say that paper so, they say na Yul na im take am. Say Yul and Judy Osei don gang up, they don dey find underground buyer. Make person wan sell house under im wife, im real wife nose, wey be say na him and im wife suffer get that mansion. Wey be say this im wife so get children for am. Make person no just reason anything at all. Come say because of wetin they find under skirt, abi how I take even put am sef. Because this one right now no be selfish interest, abi na selfish interest. Make una help me for the comment section. Make e wan sell the mansion, make e no even reason am say where im children go stay. Because right now, before Yul Edochie so go get this kind mind, we dey very sure say Yul Edochie no care about the children. That is just the bitter truth, guys. That is the bitter truth. Yul Edochie no care. Because if he care about im children, e for no wan take this kind step. Not knowing say when God stand for you, God stand for you forever. That is why if you hold this your God, my brother, my sister, make you hold am strong. Because when the God go dey fight your battle, you dey ask yourself, say, na you be this? They say Yul Edochie so plan, he was planning to sell mansion under Queen May nose. Upon say the matter don even dey court, this brother no even make body pepepe like say e get plan. Thank God say May so get better lawyer. If to say na quack lawyer, guys, we for no know wetin dey happen. All of a sudden, we for just hear am say, upon say May Edochie so fight for divorce, she no come gain anything at all. Not knowing say the matter so, there were more to it, you know, there were more to it. I'm telling you. Not knowing there were more to this matter, guys. Not knowing that. Yul Edochie, I beg my brother. Wetin dey happen, wetin dey play? Is it that Judy Austin don enter your brain? You come forget say you get children like Daniela and her siblings? You forget your first daughter, your Ada, you forget her? You forget your three sons wey your wife, your real wife, born for you? You don forget? Even though say they put your hand for fire, you yourself no go look am say na fire be that. Hey, God of Nazareth, I can't believe this. They say Yul wan sell mansion right now, so they don put restraint order. He can't even touch any pin again. Being it say na land they get o, he no fit touch am again at all. This is the height of it. No wonder they brought out that restraint order. They say the lawyer find out that Yul was planning to sell the mansion underground. I'm like, na so this guy take dislike this woman. But the other day for here, Yul be come out to come dey beg him wife o. So for those wey dey talk am say the apology so, public apology wey Yul tender to him wife, wey dey talk am say Yul no mean am. E be like say those people wey talk am, e be like say na truth dem dey talk. I'm telling you guys, e be like say na truth dem dey talk, because right now so, with all this character wey me and you dey see, wey, you know, all this old news wey dey fly up and down, e dey so clear say whether Yul no love him wife or una feel say no be him clear eye, because I'm still confused. Why I say I dey confused be say, if I reason am say whether the guy no love him wife, he no love him wife, he no don follow the woman stay for more than 17 years now, 18 years of marriage. Like, guys, make we reason am o. Make we reason am. Yul, abeg o. Hey, abeg, uncle, wake up from your sleep. And Judy Austin, we don dey beg you since. Your husband even come outside, come disgrace you, but you talk am say no, your name na Juju. Say nothing dey shake you at all. Auntie, if you scatter this marriage pass the way you talk, you know, pass the way you say you don take scatter am, wetin you wan gain, my sister? Wetin you wan gain? Because I no understand again. If I tell una say me understand, then that one mean say na lie. Make una imagine. Make una imagine the kind steps so wey Yul dey go right now. Right now, so they don even give us reason wetin go make dem no go fit sell the old mansion again. Say because Yul has been planning it before. They wan just do am say, okay, since e dey like this, make dem sell am, then May go get the bigger portion. But right now, so they no fit sell am. They go just leave am because of those children. They will not sell it. Judy Austin, how market? How market? Eh? How market? If person right now come come that your husband like Mr. Obasi, no come even look am say that Mr. Obasi get children, wan come ruin that man life, take everything wey be say the man suppose keep for him children wey you born for am. My sister, how you go feel? Because I dey very sure say before some people dey do something, you first got to sit down, reason am say, if na me dey this person shoe so, like, na how I go take feel? Because e come dey clear say you no dey reason am. Because if you dey reason am, I no sure say you go fit do this kind thing. Yes, guys, I no sure say you, Juju, go fit do this kind thing. This is just the height of it, my people. I am so, so, so in shock. Like, oh my God, Yul Edochie, Yul Edochie. So that be say you dey come out, come dey pretend like say you dey beg your wife, you no mean am, or no be your clear eyes. Ah, my people, na wa for wire road. Guys, as I hear this one right now, they dey talk am say right now so, due to wetin Queen May lawyer come carry come out with some evidence, they say that mansion so, they no go fit sell am because Yul lawyer been dey try wan bring the idea, make dem come and sell am, blah, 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 make you take in percentage and all that. But right now, they won't sell it again. They will leave it for the children. And I think that's just the best thing. That is the best thing. And that serves your rights. This is just so, so bad. I'm telling you. So, my people, as I hear this matter right now, I say, okay, make I come let una know wetin dey happen. Oh, this one so, this one, e weak me no be small.